Hola, bienvenidos a mi canal, esto es Cine 80 y yo soy Juan. Bueno, pues ya estoy aquí de nuevo, ¿no? Otra vez, ha pasado tiempo de subir los vídeos, pero bueno, pues lo que digo siempre, está muy liado. Ahora no son problemas, sino falta de tiempo, la verdad, ya... Bueno, los problemas ya están solucionados. Ya estoy bien, no tengo ya... mayores problemas, mayores quebraderos de cabeza ya no tengo y bueno, ahora ya a ver si puedo ir subiendo vídeos más a menudo, porque es que, vamos, así imposible. He estado muy ocupado con cosas y no podía subir vídeo. Bueno, pues aquí voy a subir este vídeo con una saga que, bueno, me gustó en su momento, la verdad que me gustó mucho esta saga, las vi en el cine, las tres, es una trilogía. Yo me las vi en el cine las tres películas y bueno, increíble, una pasada de saga, la verdad. La primera, la mejor es la primera, evidentemente. Yo creo que luego hicieron la segunda y la tercera por sacar dinero, claro, está clarísimo, porque la primera parte recaudó muchísimo dinero. Entonces, pues claro, ya agarrándose a eso, ya sabéis lo que pasa en Hollywood, ¿no? Pues una película, se hace una primera película de una cosa y tiene mucho éxito y da mucho dinero, pues ya sabéis, ya sacan la segunda, sacan la tercera, entonces bueno, puede estar... Pues ya la segunda parte pues ya no es tan buena, ¿no? Porque ya, claro, es un poco forzar la máquina, ¿no? Ya es como decir, no, pues es que tenemos que hacer ya la segunda y la tercera porque la primera ha sido un éxito brutal y hay que hacerlas, ¿no? Entonces, claro, los guiones, pues bueno, dejan un poco que desear, ¿no? Respecto a la primera parte, pero bueno, están bien también. La segunda y la tercera tienen momentos muy buenos también las películas. Y bueno, no me enrollo más y aquí lo voy a sacar para que lo veáis. Aquí está, ¿no? Es este pack. Pues ya veis, Matrix. Esta es la antología, ¿no? La Matrix Trilogy. Y esta es la antología. Pues esto es el pack. Yo quería tener esta. La verdad que quería tenerlo así en esta presentación. Porque aquí en España... Bueno, estos son los 4K. Y aquí en España pues han salido en individuales las películas. Y aquí está el pack, este es el pack británico. Lo compré, se quedó a 36 euros, 36 con algo y lo aproveché. También lo tenía en mi lista de Amazon y se bajó a 36 y ahí lo compré. Bueno, se ha quedado cada peli en 4K 12 euros. Son la trilogía pues a unos 12 con algo se me ha quedado cada peli. Ya sabéis que aquí... Pues Matrix, la primera, la segunda y la tercera individualmente te valen 26 euros. 26, 25 euros te valen las tres películas. Entonces me he ahorrado un montón de dinero, más de la mitad de dinero me he ahorrado comprando el pack británico. Y aquí todo viene en español castellano. Vienen todo, tanto los Blu-rays como los 4K. Y bueno, en la presentación pues me gusta con el estuche, con las tres películas. Mejor que tenerlas separadas aquí. Y está bonita esta portada, ¿no? Ahí veis con Neo, con Trinity y aquí también con Lauren Fishburne también, Keanu Reeves y Carrie Ann Moss se llama, ¿no? La actriz. Es que ya, como ha salido luego ya en pocas películas, Carrie Ann Moss era, ¿no? La Trinity, la actriz. Bueno, pues aquí está, lo voy a abrir. Bueno, ya se me ha olvidado. Ya se me ha olvidado la navajita. Bueno, aquí está la navaja suiza. Aquí la tengo. Vamos a hacer el unboxing. Aquí el 4K. Vamos a verlo. Porque estoy deseando abrir este pack británico. Bueno, ya también decir que yo tenía... De esto de Matrix tengo todo. Primero creo que tuve los DVDs. Me parece que sí, que los DVDs me deshice de ellos. Luego compré el pack ese grandote de Matrix en Blu-ray, que era un pack así con todo. Venía también lo de la serie animada, ¿no? La película animada, esa Animatrix y varias cosas, mucho contenido extra. Venía ahí documentales de todo. Ese pack lo tengo también, lo tengo ahí. Bueno, lo tengo por ahí guardado, ahí lo tengo. El pack ese grandote que sacaron de Matrix, que también lo cogí en una oferta. Se me quedó 20 euros también, lo cogí. Y bueno, esto a 36 euros se me ha quedado el pack, ¿cómo lo veis? Bastante barato. Las tres películas en 4K. Yo quería tener estas películas en 4K, pues me imagino que se tienen que ver espectacular. Bueno, esos tonos
ese tono verdoso, ¿no? Que predomina durante toda la película y la saga, ¿no? Ese tono verdoso que estaba muy bien. Bueno, plastiquito fuera. Y aquí está, ¿no? Vaya pack. Increíble. Qué ganas tenía de tenerlo, el pack este. Bueno, ya veis ahí. Os lo enseño, ya veis. Viene con 9 discos, es muy completa la edición, la verdad que 9 discos vienen. Y ya veis aquí, qué pasada de presentación. Esto luego se retira, ¿no? Esto es como un slipcover aquí de cartón, ya lo veis. Se retira. Y bueno, y aquí está, ¿no? Es el cartón por dentro, pues con las tres Samarais. Ahí está. Sí, aquí lo veis, ¿no? Ya veis. Lo veis por aquí, que os lo enseño. Y ahora saco pues los 3 Samarais aquí en 4K. Vamos a dejarlo aquí, esto, la caja de cartón. Y aquí está, pues ya lo veis. Aquí las ediciones británicas, todo en castellano. Todos los Blu-rays. Aquí lo veis todo. Vamos a empezar con la primera. Bueno, aquí está la primera, Matrix. Bueno, 3 discos lleva. Lleva el Blu-ray, lleva el 4K, el Ultra HD, y luego lleva un disco de... Me parece que es la copia digital, creo. Sí, creo que es la copia digital. ¿Esto qué es? ¿Esto qué es? ¿Qué viene aquí? Incluido la copia... Sí, esta es la copia digital. Para bajarlo en el ordenador o en la tablet, o ya sabéis. Pero bueno, aquí está. Ahí lo veis, los 3 discos, la edición de 3 discos, ya veis. Viene el 4K aquí con la película y luego el Blu-ray. El Blu-ray con la película en Blu-ray, aquí está. Y esto es y esto pone aquí especial features. Bueno. Ah, sí, no, vienen los extras. Vienen los extras más la copia digital. Fijaros qué edición más completa, ¿no? Viene el Ultra HD con la película, el Blu-ray con la película y el disco 3 es el Blu-ray con los contenidos adicionales. O sea, completísimo. Ya veis, todo en castellano. Todo en español castellano y los subtítulos para los extras en español, claro. Bueno, pues ya lo veis aquí. Una pasada, la verdad que tenía ganas de tenerlo así. Y tenerlas todas juntas. Bueno, la primera... Vamos con Reloaded aquí, Matrix Reloaded y Matrix Revolution. Bueno, Matrix Reloaded, aquí veis la carátula. Y ahí veis la trasera. Y bueno, pues aquí está, ¿no? Con los 3 discos. Matrix, ahí lo veis, Matrix Reloaded. En el Ultra HD, el Blu-ray con la película. Y aquí está el material adicional. El material adicional aquí está en el Blu-ray también. O sea, muy completo. Con los 3 discos aquí vendrá todo. Me imagino que vendrán todos los extras que venía en la edición que tengo yo ahí de Blu-ray, ese pack. Me imagino que aquí vendrá todo. Yo creo, tengo que probarlo a ver. Pero bueno, ya veis, súper completo con los 3 discos. Ya veis este. Y os enseño ya por último la de Matrix Revolution. Aquí está, Matrix Revolution. Bueno, aquí lo veis la portada con el centinela. Ya veis aquí el centinela. La portada. Bueno, aquí con las llaves, que no lo he dicho. Aquí con las llaves la portada. Y aquí la portada con el conejito. Ahí lo veis, el conejito ahí. Bueno, que es que se me ha olvidado decir eso. Bueno, aquí lo veis con el centinela, Revolution, aquí la trasera, ya lo veis. Todo lo que he dicho antes, todo en español castellano. Y bueno, esto lo dirige los hermanos Wachowski, que ya no son hermanos, ahora ya son hermanas Wachowski, porque son... Pues ellos se han vuelto mujeres, eran transexuales y ellos se han operado y ahora son mujeres, o sea que fijaros qué cambio, ¿no? De tener a estos hombres, ¿no? Los hermanos Wachowski, pues ahora son las hermanas Wachowski. Bueno, esto es así, ha ocurrido así. Ellos eran transexuales y se han hecho las operaciones. Y bueno, se han hecho el cambio de sexo y ahora son mujeres. Y bueno, la verdad que muy buenos estas directoras, ¿no? Buenísimas. Haciendo esta trilogía y luego otras pelis que han hecho, han demostrado que
que tienen talento para dirigir. Esperemos que sigan haciendo proyectos, dirigiendo otras películas. Bueno, ya veis que me enrollo con eso. Bueno, aquí veis el Ultra HD, el Blu-ray con la peli y el Blu-ray con los extras. Ya veis, completísimo. 9 discos esta edición. Una edición con 9 discos, ya veis. Una pasada, los 4K que los quería tener y mejor que esta presentación, mejor así que la edición española, ¿no? Que eran, ya sabéis, separadas las películas. Yo prefiero tenerlo así en un pack. La verdad que yo sí, prefiero tenerlo en el pack. Bueno, pues hasta aquí el vídeo, ¿no? Con los 4K de Matrix, ya veis. Con las hermanas Wachowski dirigiendo y lo hicieron bien, la verdad que muy bien. La segunda y la tercera son peores, ¿vale? Pero bueno, siguen siendo unas pelis muy notables. La verdad que sí que me gustan. Pero bueno, la obra maestra es la primera. Indiscutible la primera parte de Matrix, brutal. Así que nada, ya veis aquí. Bueno, aquí lo dejo ya. Aquí le pongo este slip cover aquí. Y está muy bien, muy bien así, tenerlo así, me gusta. Me gusta tener este pack así por fin. Aquí está, la trilogía en 4K, Ultra HD. Tengo que ver cómo se ve, pero bueno, hasta que no me compre un reproductor en 4K, pues ya sabéis que todavía no tengo el reproductor en 4K. Próximamente quiero comprarlo, pero ya veremos. Después del verano, a ver si puedo comprarlo. Ya cuando pase el verano o en Navidades, a lo mejor lo compraré. Pero bueno, y quiero comprarme también una tele en 4K. Es que claro, solamente tengo una tele aquí en el salón Toshiba y es bastante antigua. Tiene bastantes años y es Full HD. Pero claro, yo quiero una tele en 4K para ver estas películas y disfrutar de estas pelis. Que ya me estoy haciendo con un montón de películas en 4K. Tengo muchas Ultra HD. Y quiero verlos, a ver cómo lucen en 4K estas películas. Entonces, pues próximamente quiero comprar la tele en 4K y el reproductor en 4K. He estado mirando modelos y me interesa el Sony. Me gusta el reproductor 4K, el Sony he visto. ¿Cuál era? El 850. No me acuerdo ahora la referencia, pero bueno, ya sabéis cuál digo, ¿no? El aparato de Sony que vale unos 300 euros creo que vale. O quizá en alguna oferta puede valer menos, 2,50. He visto gente que por 2,50 lo ha comprado, así que bueno, ya veremos. Pero ya esperaré a eso, ya digo, después del verano. Y bueno, pues nada más, hasta aquí el vídeo. Bueno, ya vuelvo otra vez, no os preocupéis que estaba un poco ocupado, pero bueno, ahora voy a tener tiempo ya otra vez. Voy a tener tiempo en el trabajo, tengo más tiempo. Tengo más días para librar y poder hacer más vídeos. O sea que voy a seguir. Tengo un montón de cosas que es una locura para enseñar. Así que ya lo enseñaré próximamente. Y bueno, nada, lo que digo siempre, reventar el botón de like ahí, suscribiros al canal, difundir el canal, activar la campanilla para que lleguen las notificaciones y nada, en el cajón de comentarios me decís lo que queráis ya veis, de esta edición de los Ultra HD de Matrix, de la trilogía. Buenísima, Keanu Reeves, pues un pedazo de actor, ya veis. Ahora triunfando con John Wick, que la vi el otro día, la tercera parte de John Wick para Bellum. Increíble película. Me quedé con la boca abierta en algunas escenas de la película, a ver si lo comento. A ver si hago una crítica de John Wick 3 para Bellum. Es apoteósica esa película, solo puedo decir eso. Bueno, pues nada más. Pues ahí en el cajón de comentarios me dejáis los comentarios y si os gustó el vídeo pues le dais un buen like. Y hasta otro vídeo con otra sorpresa. Hasta luego.